Кемдер тура эфирҙа, дуҫтар, ҡушылығыҙ, мин барығыҙҙы ла сәләмләйем, барығыҙҙы ла көтәм. Шулай итеп, әйҙәгеҙ, беҙ бөгөн һеҙҙең менән манты эшләйек. Миңә кәрәк була фарш. Бында минең яҡынса 500 грамм фарш, был говяжий фарш. Картофты мин алдан турап әҙерләнем инде, ҡыҙҙарға кәрәк була һыуған. Һыуғанды мин һыуға һалып ҡуйғанмын. Ул өй һыуғаны әсе була, шуға күҙҙе әсетмәһен тип алдан һеҙҙең алда илап тороп булмай, ҡыҙҙар, шуға һыуға һалып ҡуйғанмын. Ҡамырҙы шулай уҡ алдан баҫтым. Ҡамырға мин һәр ваҡыттағыса бер йомортҡа, 200 миллилитр йылы һыу, сама менән тоҙ, көнбағыш майы һәм он. Он яҡынса бер 500 грамм китә. Һәм алдан баҫып һалып ҡуям, бер ярты сәғәт кәмендә ятып торһон ҡамыр. Һәм шулай уҡ фаршҡа һалабыҙ тоҙ, борос һәм мин һәр ваҡыт һалам әҙерәк һары май, бүлмә температураһындағы йылынған булған, һәм әҙерәк көнбағыш майы. Күрәһегеҙ, минең алъяпҡысты мин бер сторизда маҡтанған инем инде. Был алъяпҡысты миңә ирем ҡайнышым бүләк иткәйне, һатып алған да. Уңған килендең алъяпҡысы ла матур булырға тейеш ти. Инде ҡыуандым. Минеңсә, ошонда уңған килен тип яҙһаҡ, тағы ла шәп булыр. Ни, ҡыҙҙар, нисек уйлайһығыҙ? Һыуғанды турайбыҙ. Һыуғанды турап һалдыҡ, ҡыҙҙар. Фаршты ҡәйнәм ебәргән инде, фаршта мына майҙары күренеп тора, күрәһеңме? Ул һәйбәт майлы ғына фарш, шуға күрә мин башҡа итте өҫтәмәҫкә булдым, говяжий фарш. Ғөмүмән, мин яратам манты эшләгәндә, әгәр ҙә ҡаҙ ите булһа, шуны ваҡ ҡына итеп, ваҡ ҡына итеп турап һалырға өҫтәп. Ул саҡта манты шундай сочный килеп сыға, прям ашағанда һутағып тора. Бына һыуған фарш һалдыҡ. Хәҙер картофты һалайыҡ. Картофты бына фарш менән картоф самаһы иллегә илле минең һәр ваҡыт. Хәҙер бүлмә температураһындағы һары майҙы һалабыҙ. Ул нимәгә һары майҙы һалам, сөнки уны һалһаң, фарш нежный ғына килеп сыға. Миңә оҡшай. Кемдер баштан иретеп һала торған, шунан иретмәй башлаған. Күрәһегеҙме, ул ирегән бүлмә температураһында ул йомшаҡ. Һалдыҡ. Майын обязательно. Майын ҡуйҙыҡ. Һәм тоҙ. Тоҙ. Морская соль, там так. Һәм борос. Хәҙер яҡшылап болғатабыҙ ҙа, ух, боростоң еҫе сығып китте. Яҡшылап болғатабыҙ ҙа. Мантыларыбыҙҙы эшләй башлаһаҡ та була. Всё, беҙҙең фарш әҙер ҡыҙҙар. Ошолай миниатюрный ғына алмаға ҡала мине. Хәҙер онды һалып бирәйек тә, бисмилла. Шуға мин мантыларҙы ла миниатюрный ғына итеп эшләйем дә ҡуям. Ошолай. Ошолай ғына. Бына мин өс йәйерлек итеп эшләйем. Мантылар ҡыла өс минең һауыты, өс уровень, өс ярус, шуның өсөн өс йәйерлек итеп эшләйем һәр ваҡыт. Беҙҙең яҡта әйткәндәй, баймаҡта туҡмас таяҡ тиҙәр. Һеҙҙә уҡлауҙы ҡыҙҙар нисек итеп әйтәләр? Яҙығыҙ әле үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе. Беҙҙә шулай тиҙәр: туҡмас таяҡ, туҡмас таяҡ. Башта уҡыуға килгәс, туҡмас таяҡ тип һөйләгәс, миңә аптырайҙар. Ул нимә ул туҡмас таяҡ? Беҙҙә уҡлау тип әйтәләр ул. Шуға хәҙер уҡлау тием инде. Әҙәби телдәгесә. Хәҙер дүрт кил киҫәктәргә бүлеп сығабыҙ. Мин бына мантыны ҙур эшләмәйем. Минең өсөн бына ошондай формала киҫеү самый раз. Балаларға ашатһаң да уңайлы, эшләгәндә лә уңайлы. Бына дүрт яҡ мөйөшөн тоташтырҙым да, һәм ошо ике мөйөштө тағы ла тоташтырам. Бына һәм бына. Стандартны. Күптәре ошолай итеп эшләй, бер ҡыйынлығы юҡ түгел, ҡыҙҙар. Мантоваркаларҙы хәҙер майлап алайыҡ та. Майлайыҡ та. Тиҙ генә. Һәм мантыларыбыҙҙы теҙҙек. Дүрт мөйөштәребеҙҙе йәбештерәбеҙ, конвертарыбыҙҙы йыябыҙ. Яҡынса нисә шул 35 минут бешә инде, ярты сәғәт 40 минут иң күбендә. Бешеп сыға, бына минең һыуым әле ҡайнап ултыра. Әҙер. Тимәк, Тоҙҙо мин ҡамырға әҙерәк һалдым, сөнки тоҙ һәм фарштың үҙендә тоҙ бар. Һыуға мин тоҙ һалмайым. Бер листы тултырҙыҡ, ҡыҙҙар. Шулай манты килеп сыҡты. Бешерергә ҡуяйыҡ. Мин ҡамыр йәйеүемде дауам итәм, ҡыҙҙар. Мей бешерәм, Бахтияр? Атайға. Ну, шулай минең улым ныҡ заботливый, атаһына бешерәм. Алайыҡмы? Ул һинеке буламы, Бахтияр? О, ағай ашай. Бына ағай ашай. Һинең атайың ашты. Или әсәйең ашты? Кемгә ашты? Үҙең ашай. Ҡамырҙы йәйеп бөттөк, мантыларҙы бешерергә ҡуйҙыҡ. Тәүге порция минең почти беште тиһәң дә була. Рәхмәт һеҙҙең барығыҙға ла минең менән тура эфирҙа булғанға, бергә манты бешерешкәнгә, ҡыҙҙар. Мин генә яратам. Аштарығыҙ тәмле булһын.